Manjor entertainment oi para hono jinis age ni? Tele hamakkai video bo solibo. Ar ditiyoto olode manjor ubohar ode je para sedokke hono information age ni? Sale se video bo solibo. Somalo uju hoda hodo gele mui more nijore nije ebo porjonto hi mone gorong hobor hon somalo. Mui mone goronge ebo porjonto profile-ot to lekkong digital creator, professional mode-tan do on gocchong thik age. Ekjon creator odo gele je sikke, se sikker ebo ek kona porjonto sigi no parong nijore mone goronge. To mui jo bana sigongotte ebo porjonto muiyo toma dokke ebo je creator-or category bo porjonto mor thai thik nei. Ebo buji no parongor hon topic-kan ninei mui video banele pore, ei ham gorle pore mui success om ba mor thik obo. Haje gom do lage bekkunottun besir bak oi hi hoi entertainment category bo. Ar entertainment-or moddheyo funny ba comedy category bo. Sibe success oi jadi jadi. Hintu andaji mottun se experience nei, mui se pune pune dumurinei oini success ombe, seno side gora poribo. To senotte somalok mor hodagan olode ei, mui nijeyo ebo porjonto hinang hoi siddhanto ni no parong, mui hon category-t ham gurim. Ebo te bana sigongotte. To ikkunu ei obostai mor hinang hoi side gorle obo ni mui Facebook-ot ham gurim ki no gurim. Mor follower hukku ebo 10,000 follower bana. Mui do bacche agonge mo ijebe 30-35 hajar follower odok. Ei 30-35 hajar follower ode ode ekku jedokke guri video banei jangor sedokke guri oi banei jem. Jade jade dori 20-25 hajar ba 30 hajar jokke follower obakkoi se bidire nidisto ekko category thik gurim. Thik gurinei guri tar pore te jeinei je se point-ot continue er pore video banemboi. Ei je moddhe somoyun, igun mor ebo sigeye puribo, ebo sigodeyo agonge mui. Ikkunu sigongotte bana mui te hingine mui tenga pedung, hingine mui ek redo bidire success odung. To somarunoreyo hombe, jigune nahi ei je hojo borolo video banei bunai ba ebo porjonto hon category-r hon topic-ko ninei hinang hoi video baneba, siyano siddhanto guri no pacche gurinei udum dumo video hoi ekko gukkuruk gakrak guri gurai upload dinei di judi side gorode oi. Asole mui Facebook-ot ham gottung na no gottung, gole tenga hamei parim na no parim. To sale somalok sedokke gurinei ham gurinei hono lab no obo. Karon tomar akke sigibar icchegan tha puribo. Dole dale side guri sona. Toma category bo lekkode hi digital creator. Te ekku tumi jehetu side goror somalok Facebook-ot ham gottong no gottong. To tumi ikkunu side guri so, tumi je creativity selection goccho, orthat tumi je digital creators category bo selection goccho. To ekjon digital creator ba ekjon srishtikorta ode onei oi tumi hi srishti guri paccho siyen age side guri so, nijore age sagi so. Tar pore jeinei je hoyo Facebook-ot ham gottung na no gottung. Ditiyoto olode hi professional mode-tan tumi on goccho tenga pebatte. Professional otto hi bujor somalok? Jigune je haman ekkore iyenoi mo ham mone gurinei lagator ek kiju dinedi egamar guri guri jan, ei sigunoreyo hoi professional manuj. Te tumi Facebook-ot enei tenga hamebatte professional mode-tan do on goccho. Te professional bhabe hoddur ham goccho siyen side guri siyeni. Ei diyen jinis side guri seleyoi uttoran peba somalok, haror hissu hono lagibo. Tikku ami Facebook-ot ham gottong no gottong, golle success obong no obong. No obongan honodin no hom mui. Hitte no hom, ek ekko manujor ek ekkan talent ageyoi. Hintu ami ei je hinang hoi Facebook irit dibatte hotte, Facebook-ot ham gottung na no gottung hotte, ebo porjonto mor nijosso hi talent mui siyen hobor no pang. Plus digital creator lekkong, ekjon digital creator ijebe, srishtikorta ijebe mui hi srishti gocchong? Ar tenga hamebatte professional mode-tan on gocchong, thik age. Hintu professionally mui hi gorongor? Se dibe point tumi nijore nije jachai gorle hobor peba. Ami nije hi gorlong? To hi gorlong jehetu hissu gori no pari jehetu, to sot proshnoi no eje mui Facebook-ot ham gottung na no gottung. Ikku mui judi gori gurai judi success no odung, sokke jeinei je side gottung. Te ami mone gori te hi, ore baba, yor 8,000, 10,000 follower oyon, edokkani video dalle, daline dali, view no ejon, like no eje, hi gottung mana mana ham gottung. Akke rini so somalok gocche de video gun, Asole hi seni hi creativity gocche? Somalok Facebook iri dibar akke ami je video gun baneye, orthat tumi je video gun baneyo, se video gunot rini so diyen jinijottun ekkan age na nei. Prothom olode entertainment. Siyot manjor entertainment oi para hono jinis age ni? Tele hamakkai sibe video bo solibo. Ar ditiyoto olode manje hobor pai para, manjor ubohar ode je para sedokke hono information age ni? Sale se video bo solibo. E se dibe point ninei video gun jachai guri so, somalok. Igun hi nang hoi se diyen category loi jachai gurinei guri seni thai. Se video gunore alada gurinei guri tumi alada goro. Hoibe olak sedokke video. Sedokke video mai hoibe thukko view ecchon, e sigun jachai guri so. Hitte hongor sen hobor hone somalok. Karon tumi do hobor po. Ok, dol dol o oi pare, se information o age, thik age, ba entertainment o age. Tar pore jeinei jeyo tor jikko video baneyos bekkun viral obakke sedokke hoda noi do. Bar bar hoi para, karon se oi pittimir success or ratio bo do puri no pele bade noi. 80-20 je ratio bo age. Orthat tui judi 10 video banas, sittun tor viral obar sombhabona agonde dibe. Ba 100 video banele sittun viral obar sombhabona agonde 20 bo. To hitte jene je edok jadi mada gamor somalok. Facebook-ot ham gottung na no gottung, Facebook-ot ham gorle success om no om, hitte no odo. Nijore nije se success ratio bor, 100 jonor je 80 jon borbad jandoi, se loge ijeb no gurinei, 100 jonor je 20 jone success on, se 20 jonottun ekjon nijore ijeb gorona. Se ijebban, se mon manosigotan ragenei ragei ham gorona. Ei dibe point-ore hi nang hoi hub monojog dinei monot ragona. Video hon diyen jinisso sole. Ekkan olode information thele, je hono dhoronor information thele, arekkan olode entertainment thele. To je hono video gunot judi information ekkan thai, entertainment judi thai, tale se video bo mone gori jikko video, ar bagigun do hi hobo? Camera loi shooting gorle oi video noi do hobor po. To somalok ecchette edduro hodagani hub dole dale side guri seyo, side guri sei jai. Er pore te side goccho Facebook-ot mui ham gottung na no gottung, gorle success om no om. Aja gorong mo hodagani buji pariba somalok. To bekkun gom thakko, ju ju.